Keroni Model Hospital along pini COVID-19 positif ang thek kelong abang pipen apran kedang. KSA nijang rongit hero tumpen education pen anti-drugs awareness kapadopon. Richo hiditi mikula arong along bite hum thom ing boden. Aprang si Abirta kilang arato anapan kardong patirlo, kardong, non Karbi Longri Abirta long pen o jang tirangti, non Birta ang ton pen artipong sena. Biniaro ni Pai Inkoira isiar ni West Karbi ang Long District Keroni Model Hospital along Inoda Bangpi Belmati Divipu artaning kantrok kep kisu kacelang Japan wanglo. Laso kisu lang liaku corona doma we mapo asar lang enponlo. Laso asar lang along COVID positif ang tek kelong pen tumpreng COVID-19 quarantine kisu kilang hemalong an kepon Japan cisik bomlo. Laso kacisik bom hod Belmati Diviabang Keroni Model Hospital along amat aprandam julo. Jeng kapen perang ke babuteron Karbi Longri Abirta long Birta nang pali. After the 60 years में थी 60 years लो itu mangai tumbreng refer लो बोले COVID care center हमारा दाम तो ठेको माने patient में दासी चिलो हमें के नहीं राम तो लाओगे हमें के बेलपति देवी केरनी कचहरी गांव 60 years Atumi aruni pa inkoyarni Karbilo Charlia song KSA nijang rong etero maipu gatom be lapen kongchun bang parad rangpi lapen ari sang hotum pen patir pi ponsi nijang rong etero supi along education anti drugs lapen corona awareness asai kapadupon. Laso awareness kapadupon along KSA Dipu Regional Committee pen maipu lit sonsing timung kongchun bang sorosing beatum chetong dun. Laso awareness along kache parai pon ki kacharlia klim somara tuma pansitami anigang sampor pai po pen lote rong pajui pon rong lelo. Ahem along luka pachari je pansi ceparai ponlo. Lapen anigang sampor pai plipen lote hor ke jora tuma pansi tami pajor ponrong lilo pusi ceparai ponlo. Karbilo charia song kes ini jang rong ethero atumpen bang pharu hini raphoke paklim somara tuma phan buhi pensil lapen ingho dip lapen sentinezer hai huiron pon. Laso sai kedeng pon thega pot rong asora tumpenta KSE tuma phan kachoro pajirdun. Jengkha pen pherang ke babuteron Karbi Longri Abirta long Birta nang pali. Tum pipi athesi letum labang so amai kona abor abur putame letum pipi athesi kache tetong nang ko kache ngrong nang ko ini tum kache tong nang ko athela ke labang so akrona abura joine pen mate ini tum dak non make rong buda ta unla asa ini tum arong along bangke corona abidat abu pustame Kacharli ahina bang penang ka develop abang komri sonsi ilitum KSA tum pen penang lang cari pen tekolong lo nasila pahai along kacharli ahin mate education awareness kacir cerop tok amai ilitum pini pador ponang tok lo laban puthot tu chulang anti drugs awareness ansor Difu Regional Committee and along no hejong kilik pon mate kang wai pon mai pu la pen konsun bang alang litum apha tame pini labang so amai along litum avidet pen putame asap sowet pen tame litum alang litum phan karcho ponji go labang so abang litum pini deng poneglo Pasini tu thapon pitpo education awareness along bang litum puthot krim somara tum mate la lo charli atum phatame eson soni litum keron ponji mate ki pi pajir ponji asai do la ponsen dili object of the meeting pajuri kom Walong ko majiri cho hiditi mikula arong along edom jibon tok bia hema bait ajo por phai hinia por malom bang inghu pi pondet abai lake bajas platina gari number lake AS0999195
Lapen kachumari noren terang arong agang bura hempen sitami humni Apache RTI 160 byte ing bodun den kang bodera hem phua men laki lam ther terang byte number laki AS09H 0997 blue color pusi thanpon lapen dumon terang a byte bangki TVS Apache byte number laki AS099391 Pinya Abirta la ansikang ton cholo katuga ve phanta kardom